Helo, Miss Davies ydw i, ac rydw i wedi cael y pleser o addysgu eich plentyn yn Dosbarth 6B y tymor yma. Fel y gwyddoch, dydyn ni ddim yn gallu cynnal cyfarfod Noson Rieni fel y byddwn ni fel arfer yn gwneud, felly mi fyddaf yn eich ffonio tuag at ddiwedd yr wythnos. Cefais y pleser hefyd o addysgu mwyafrif o blant blwyddyn 6 pan roedden nhw'n blwyddyn 2 ac mae hi mor hyfryd i weld nhw wedi tyfu ac wedi datblygu mewn i unigolion bach blwyddyn 6 yn barod. Felly mae blwyddyn 6 yn flwyddyn bwysig oherwydd ei fod yn y flwyddyn olaf yn Ysgol Gymraeg Casnewydd i'r plant ac hefyd yn flwyddyn o bontio cyn ei bod nhw'n mynd i'r ysgol uwchradd. Felly fel ysgol, rydym yn gweithio'n agos iawn gyda ysgol gyfun Gwent Is-Coed ac mi fydd gweithgareddau yn digwydd yn ystod y flwyddyn. Mae lles wedi bod yn ffocws i ni y tymor yma, tra bod y plant yn pontio i ddod nôl i Ysgol Gymraeg Casnewydd ar ôl fod i ffwrdd am cymaint o amser yn ystod y cyfnod clo. Felly ar fore dydd Llun ac ar bnawn dydd Gwener, rydym wedi cynllunio sesiynau lles lle mae'r plant yn gallu llenwi eu 5 ffynon lles nhw. Felly mae'r gweithgareddau mae'r plant yn cymryd rhan ynddi yn amrywio o gwneud rhywbeth awyr agored, gweithgaredd corfforol i gweithgaredd creadigol. Yn ein sesiynau mathemateg hyd yma, rydym wedi ffocysu ar y 4 weithred ac adeiladu ar yr hyn mae'r plant wedi dysgu yn flwyddyn 5 drwy adio, thynnu, lluosi a rhannu. Yr wythnos hon, rydym yn gweithio ar ddata, gwahanol mathau o ddata a chreu graffiau ei hunain. Ein thema ni y tymor yma yw dyfaldonc a dirgareg. Felly, yn ein sesiynau arloesi, rydym wedi astudio Everest, creu tafen wybodaeth am diogelwch ar y mynydd, gofyn cwestiynau i'r cyn chwaraewr rygbi Richard Parks. A yn iaith, mae'r plant wedi ysgrifennu llythyr, yng Nghymraeg, mae'r plant wedi ysgrifennu llythyr ac ysgrifennu adroddiad diddorol ar wahanol agweddau Everest. Yn Saesneg, mae plant wedi ysgrifennu recount ac ar hyn o bryd rydym yn astudio taith Shackleton i'r Antarctic. Dwi'n edrych ymlaen i'ch ffonio a trafod eich plentyn ac mi fyddai'n ffonio ar ddiwedd yr wythnos. Hwyl fawr!